Haluuku tamassi, tikilluakuloorutsi. Asasakka, Inatsisartut, Naalakkersuisut, allallu maani inersuarmi najuuttut, minnerunngitsumillu avataaninngaanniit aamma toqqaannartumik malinnaassasut. Tassa Kommune Kujallermi nutaaliorluta aalajangiinermik ingerlataqaqatigisartakkagut politikkikkut allatigullu aamma sunniuteqaqataasartunut nutaaliorluta saqqummiinissatsinnut aggersaanerput ilassilluarlugu takkussimasassat amerlagassi assorujussuaq nuannaarpugut. Kommune Kujalleq sinnerlugu qaaqqusisterput tigulluarlugu unnuk manna unnussiuaaqatigiinnissatsinnut najuusinnaagassi aamma qujalliga kommunalbestyrelsimi ilaasortaqatigut maani angalaqataasut atorfilittagullu sinnerlugit tikilluaqqusorujussuarpunga. Nunatsinni ineriartortitsinissamik isummerfeqarneq qanimut suleqataaffigivarput. Taamaattumik unnuk manna unnussiuaaqatigiinnissatsinni Kommune Kujallermi suliniutitta, suliniutittalu killiffii pillugit saqqummiussiffiginissarsi assorujorujussuaq qilanaarisimavara. Soqutigisaqatigiillinimi suliniutigisat ineriartortitaqarfiulersut takutitsissaqaleraangata nukissanik sulerusussuseqaqqinnermillu pissarsiffigisarput. Maannali killiffigisarput pillugu angusaqarusulluta ilungersuuteqarsimavugut. Oqaatigisariaqarpara ukiuni arlaqalersuni piffissami sivisuumi Kommune Kujallermi ilungersunartumik inissisimaneq kommunalbestyrelsimi atorfilittagut peqatigalugit ineriartornerup pitsaanerusumut saqqummiunnissaanut assorujussuaq pimoorussigatta. Ukiuni arlaqalersuni kommunitsinni sanaartorneq uninnganikuuvoq. Inuussutissarsiutinillu suliaqartut piffissami sivisuumi mittarfiit pillugit pilersaarutit aallaavigalugit sumi inerisaanissartik nalornissutigisarsimavaat. Ukiullu arlalippassuasiit agguaqatigiissillugu Kujataani innuttaasut hunnorujunik ikilisarsimapput. Tamannali allanngortinniarlugu naalakkersuinikkut suliaqartunut suleqatigiinnittarnigut ilutigalugit innuttaasunik qanimut peqataatitsilluta ineriartorteqqinnissaq siunnerfiginikuuarput. Kommunitta pinngortitaminik kusanangaaqisumi najoruminartumillu inissisimasup innuttaasunit tamanut najoruminartuunissaa siunertarivarput. Matumani upperigatsigu takusinnaallugulu nunatta Kujataa nunatta aqutsisuinik suleqateqarluarnikkut nunatsinnut tamanut iluaqutaasissamik ineriartortinneqarsinnaasoq. Suliniuteqarnerput iluatsitsumik kinguneqarluarpoq. Ukioq manna inikilliartorneq unitsipparput. Tamanna nuannaarutissaavoq annertoorujussuaq. Kujataata suli inissiarteqqinnissaa suliniutigiuassavarput. Kujataa nunatta nerisassaateqarfissuatut ilisaritissallugu tulluartuutittarpara. Savaateqarfiuvoq, nertaateqarfiuvoq, nunaateqarnermillu ingerlatsiviginerata saniatigut imartatsinni uumasunik aamma pisuussuteqarpugut. Taakku saniatigut nunarsuarmeeqatigiit kingornussassaannut allattorsimaffimmut 2017-imi Kujataa ilanngunnikuuvoq. Ukiunili kingullerni nunatta avataaniit soqutigineqarnera annertusiartuinnavilluni. Ullut makku covid-19-imik misigisaqarfigisagut tikinnginneranni aasaanerani umiarsuit takornariartaatit ullormiit ullormut allanngorartuartut Kujataani isikkivigisarpagut. Taamaattumik siunissami aggersumi pissutsit allanngorneranni Kujataata soqutigineqalertuinnarnera ilutigalugu inerisaaqqinnissatsinnut takornariaqarfissuanngornissarput suliniutitsinnut aamma ilaavoq. Suliniutit iluatsikkaluttualersut ilagaat aatsitassarsiorneq. Killavaat Alannguani Tanbreezip aatsassanik qalluinissaa akuerineqaqqammerpoq. Suliniutip iluatsinnissaa neriuuteqarfigilluaqaarput. Tassungalu atatillugu eqqaanngitsoorusunngilara aamma paasitinneqaratta aatsitassarsiorfik nalunaq aappaagu aallarteqqitsissanngortoq, tamanna aamma qilanaarilluinnarparput. Aatsitassarsiorfiimmi taakku kommunitsinni suliffissanik nassataqartissaanerat akileraarutitigullu isertitaqarnerulernitsigut kommunitsinni nammineq pilersitaqarnerusinnaanissatsinnik nassataqartussaammat isumalluarfigisatta ilagivaat. Taamaattumik Kommune Kujallermi qitiusumik mittarfissaq ilissi Inatsisartut, Inatsisartunut ilaasortat Naalakkersuisut 2018-imi ukiaanerani ataatsimiinnissinni akuersissutigigassiuk nuannaarutiginikuugaluarput. Taamaalilluni ineriartoqqinnissamut aqqutissat siunnerfiillu taariikkakka pitsaanerusumik aqqutissiuunneqarsinnaalermata. Periarfissarlu manna iluatsillugu qujarusuppunga aalajangiinermut tamatumunnga akuersaaqataasimanissannut. Aalajangerneq taanna aallarnerfigalugu kommunitsinni piareersaateqarluta aallartittareernikuuvugut, ingerlaannavilluta aallartippugut. Ukioq kingulleq suliffeqarfik Innovation South Greenland pilersipparput, ulluinnarni ISG-mik taasartagarput. Akuersinersi nassatarivaa kommunalbestyrelsi minnerunngitsumillu inuussutissarsiutinik suliaqartut inuussutissarsiutinillu nutaanik pilersitserusuttut aqqutissiuunneqarlutik siunnersorneqarsinnaanngornerat. Unnummi matumani unnussiuaaqatigiinnissatsinnut Innovation South Greenlandiminngaanniit kommunimi suliniutigut ullumikkut suliniutitta killiffii saqqummiunneqassapput. Innovation South Greenland direktøria Allan Chemnitz piareersimavoq tullinnguutissalluni. Neriuutiginerpaarpaavara unnuk tamanit pissarsiffigilluarumaartoq. Aammalu kingusinnerusukkut apeqqutissaqarussi maani oqaloqatigineqarnissatsinnut apeqqutissaqarnissassinnut tikilluaqqusaangaarpusi. Allan nammineerluni saqqummiussassanik saqqummiuteriarlugit angalaqatinnut aamma ilisaritilaarumaarpaa. Qujanaqulooq aggerassi, suli annertuneq aamma saqqummiussassaqaat, neriuppunga unnuk manna aamma ilissi nuannersumik maani ilagiumaarutsigu. Tikilluaritsi.